Halleluiah. Leitung bup a om ka Zo mipihte, tuni-in khatvei hih a ka omna mun uh US gam Tulsa ka inn panin khatvei na tat lam khua tung lenin Topan nang le na innkuan bitna le daihna thupha hong pia ciat ta hen. Halleluiah. Lungdam ngei Topa, tuni-in ah ka mi ka sate lakah nangma kammal pulak thei ding ka hih manin nangman na kammal teng gum inla, a kisam ka mipihte a ding nangman thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah khatna ah no tawh Pasian kammal kikhupkhop dinga kong zon Rom a lian 5 a neu 1 sim masa ni. Pasian tawh a kipawl khin i hihna thu. Tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian tawh a kilemkik khinta i hi hi. A nihna ah Peter masa lian 1 a neu 15. Peter masa lian 1 neu 15. Note a hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh uh ah na na siangtho ta un. Khat sim lai ni. Korin masa lian 3 a neu 16. Note pen Pasian Kha Siangtho biakinn na hihna uh leh note sungah Pasian Kha Siangtho hong teng ahih lamtak na theihsa uh ahi hi. 17 ah, mi khatpeuh in Pasian biakinn susia leh Pasian in tua mipa susia ding hi. Bang hang hiam a cih uh leh Pasian biakinn siangtho hi a, note zong tua biakinn siangtho na hi uh hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thakin tuni eite a ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah eite khempeuh hun khat lai-in ah Pasian tawh thuman lohna hangin ah kilang nei-in, meite mihing mawh nei mihing Eden huan khan panin a hawlkhiat ta nei a, Eden huan pana i kihawlkhiat, i ki-innkhenna panin, a i kikilang neihna panin Pasian in ah a Tapa Jesu Khrist tungtawnin Kalvari singkhuam tung panin ah nang le kei Jesu in ah a Pa Pasian tawh kilemna hong bawlsak khin zo ahih manin, tuni-in nang le kei pen nidangin ah mimawhte, mawhneite, mawhneipa, mawhneinu i kicihcih hangin, tuni-in Pasian Tapa Jesu i kipawlna hangin Pasian in nang le kei tawh kilem kik khinin, kilem mawk khinin, ama tanu tapa in ah hong koih ta ahih manin, Jesu in ah minthanna pahtawi nang hen la, ei kilemna hong sang kik, kilemna hong piasak kik i biak Pasian in minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tuni in ah hun khat lai-in ei mawh neite hing, kei mi mawhpa hing ci-in i awt pen tun i aw i kikhelsak kul ta hi. Tuni-in Jesu hangin Pasian tawh kilem kik khit ciangin mi mawhte hi nawn loin mi siangthote, mi siangtho mawk hi loin ah Pasian a ding a tanu a tapate hi hang cih tuni-in khatvei hih panin hong gen kik nuam ing. Topa in ah hong telsak ta hen. A nihna ah Peter masa lian 1 a neu 15 sungah siangtho nuntakna i neih theih nadingin ei hong sampa Jesu hi a, ei hong sampa Pasian hi a, tua siangtho mah bang ei pen hun khat lai-in ut bangbang om ta leng Jesu tawh i kiten khit ciang, Jesu tawh a nung i zuih khit ciangin Jesu in ah ama dinga hong pom khit ciangin ei zong a nung i zuihpa ahih kei leh i Topa Jesu etteh a, ama nuntakna mah bangin i nuntakna mahmah mite muhna, i gamtatna, i kampauna, i omdan, i tutdan khawlna a kipatin na khempeuh ah eite pen hun khat lai-a ut dandan in ah i om bang hi nawn lo in ah, mite a dingin note pen mite a leitung mite a dingin, mawhnei mite a dingin, a piangthak nai lote a dingin ah khuavak na hi uh hi. Note pen Mawhnei mite a dingin ci bang nang ding uh ci Jesu in vaikhak mah bangin, tunin i kampauna mite phattuam nading, i gamtatna mite phattuam nading, i omzia mite etteh ding, mi phattuam nading le mite a dingin ah a etteh tak nuntakna a nei dingin ah tunin nang le kei Topa in ah hong sam hi. Hong sam mawk hi lo in ah, tua hong sapna tawh kizui in ah mite lakah ama septang maban a zom ding a, nang le kei hong lak hi ci-in ah tua pen i theih ding thupi hi. Tua ahih mah bangin Efesa lian 2 sungah hong bang gen na hiam cih leh, i gamtatna hoih le pha hangin ah en upna kingah zo lo a, ahi zongin ah Jesu upna le Pasian upna hangin ah Pasian hehpihna tawh letsong hotkhiatna hong pia hi. Tua hong piakna thu pen a dang hi peuhmah loin, na kisialh nading uh hi lo hi, na kisaktheih nading uh hi loin, Pasian in ah siangtho taka a nungta dinga i nuntakna pen mite a dingin ah etteh tak a nungta dingin Pasian in a tunga pat leipian ma pekin ah hong bawlsak hi ci-in ah Efesa lian 2 a neu 10 ah teltak na gen hi. Tua ahih man pawlkhatte in ei pen ut ut ta ta leng ci hi zenzen lo, ut ut a taten hotkhiatna ngah khit cianga siangtho taka Pasian banga nuntakna, gamtatna, kampauna, na khempeuh ah a siangtho a, a nungta ding, a gamta dingin hotkhiatna, gupkhiatna Pasian sam hi ci-in ah Efesa a lian 2 a neu 8 a gen pen a neu 10 ah teltakin ah hong gen ahih manin, tuni-in ah a beisa mimawng i cihcihna panin mi siangtho i ta ahih manin, mite a dingin i kampau siang zong mi a hiat kha dingte, mite na gamtatna zong mi a hiat khit zang nawn loin, mite a ding limpha, mite bangin ah, mite a dingin ah cimawh gilkial, dangtak khat, lungkham mangbang khatte a dinga i nuntakna limlim Pasian sik le tanga Jesu in ah ama tanga na hoih a sem dinga hong lakkhiat, hong hotkhiat hi ci-in ah i phawk ding thupi hi. Tua mah bang tuni in ah eite pen i sianthona hangin ah mite nung ei gamtatna tungtawnin siangtho nuntakna nei a, Paul in ken Jesu ka etteh hi, no zong kei etteh ci mah banga, nang piangthak taktak na hih leh na ngeina luite si a, ngeina thak na neih nadingin ah Pasian deihna hi a, Pasian in ah bang na gen hiam cih leh, Korin nihna sungah mi khat peuhmah Jesu tawh a kipawl ciangin a ngeina lui teng bei, i ngeina lui bei photphot, tua khit cianga ngeina thak, nuntakna thak a nei ci. Tua ahih manin Jesu tawh kipawl ing ci-in ngeina lui na bei kei a, Jesu tawh kipawl ing ci-in ah nuntakna a thak, nuntakna na neih kei leh nang le nang kikhem in, Pasian khem zong hi lo, nang le nang kikhem. Tua ahih ciangin nang a tua cipi tawh Jesu tawh kipawl hang Jesu in letkhang lo ding. Jesu in hong sampa siangtho mah bang i pianthak tawh i siangtho kul ta. Hong sampa siangtho mahmah bangin i gamtatna, i kampau mah thuman ngiat citak diktak dingin Paunak lian 3 a neu 3 panin ah 5 khawng lot ngah leng, ei tapidawte nuntak thuman ding, citak ding, kulkal ding, ei theihna suang loin Pasian hopih tangtang a Pasian dong dingin, tua hileh ei a kikhial thei lo. Tua ahih manin en, Jesu in Pa Gumpa ka san khit ciangin ah bangzah tan ka gamta khial in, bangzah tan ka hoih hangin ah gupna tam lo ci ek ek in, tua teng vokpi kisil bang mi tampi takin ah Jesu in Pa Gumpa sang hi teci pangin a ngei a ngei bang cih pen Jesu in lungmuang letkhang lo hi. Tua ahih manin dena ka gen sa mah bangin ah khatna ah Peter masa lian 1 a neu 15, ei hong sampa siangtho mah ei siangtho kul a, tua Jesu in Pa Gumpa san khit ciang ei Pasian a dinga mi thak suakin, mi thak i cih ciang tulai piangthak i ci ta. I nu sung pan ei pian pen Adam sisan tawh ahih manin ah mi lui hi a, Jesu in Pa Gumpa san ciangin ah Jesu sisan tawh sawlpih manin mi thak hi a, tuate bek mi thak kici a piangthak hi. Tua ahih ciang tu-in ah nang na nuntakna pen Pasian a dingin mi thak hi ta, Pasian a dingin hong piangthak hi ta. Tua bek tham loin ah mite muhna, Pasian muhna, ei hong sampa muhna mi dik hi ta in ah, Mimawh hi nawn lo, midik, tua midik i tanna pen Jesu tawh i kipawlna hang hi. Tua ahih manin tunin midik hi ta i hih manin ah, midikte nuntakna bang nungta ding a, mihoihte nuntak nungta ding a, kei pen nidang la ko mawhneite thunget ciang zong Topa ko mawhneite mawhnei hing cih gelgel kul nawn lo. Hun khat lai-in mawhnei mah ta leh Jesu in hong sawp siang khit ciang a, Jesu in tat khit ciang, Jesu dikna kikoppih in, Jesu sianthona kikoppih a, na sianthona hi kei leh hoihtakin Jesu zong na kiah phot ding hi. Na siangtho khit a, Jesu Honpa Gumpa na san khit nak leh kei mimawng cihcih ding nawn lo, kei midik ta, kei mi siangtho hi ta, kei mi mawngmawng hi nawn lo. Hun khat teh vantung mi ding hi ta ci-a, mite lakah khuamial vangliatna nawk zo a, khuavak a puak zo dingin, mimal khat ciat na inn sungah, na lawm na gualte lakah, na pawlpi lak le na minam le leitung buppi ah hih midik hih theih nadingin le Jesu hotkhiatna thu singlamteh vangliatna a tangko dingin mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Hong